قالوا إنا لله إليهم راجعون. قالوا إنا لله إليهم راجعون. قالوا إنا لله إليهم راجعون. Hamwando ndo urenge bahati inu, nipvehe omwono wa tanga harimwa ze famille, no wa karibu, no wa Komori wontsi pia, uhusu owafati mdziro wahe mwananyasi Akbar Yusuf, ikao ndo yafariki harimwa ndzia ndziro halisi. Hauombeya Mnyezi Mungu ike nge harimwa heri, nge harimwa mbepvo, insha Allahu Taala. Mada ya mwando ikao ngamwandzo nirenge pvanu, baada ya napvehe omwono wa tanga uhusu omfo wahe mwananyasi Akbar, ngamwandzo, ngamdjiuziso au ngaridjiuzisao, emadhwamana waho mfo wahe mwananyasi Akbar ndo? Ilo ndo suala ikao leo yinu baadhwi ya Wakomori wadjiuzisao, holiho nde ziro hawo harimwa ze réseaux sociaux, rangu ndo siku wa juzi, uhondra djana, uhondra leo. Hauka djumwa eza hundra ye mwananyasi Akbar, ne zila wanao ye makati yanu, idjoka ika maslaha. Ika ritsantsa uwa ndrondrondro, ha upvenufu, ili relewe ezadjiri, ne zadjirisiwa, ukaya est-ce que kapvadjakaya namna ze ndrongoo zinu zatsudjoka zidjiri e namna inu? Apvo ndo pvahanu le kalima lahangu likontsiyo. Hauka mndru alawa hitswa wa mwanadamu, uwo wo tsi mwangu hata, ho mndru kadhibisha mndru, ya uka wo inde ya mndru wa hitswa, pvatsina uka mndru ngena mba alama itsoka uyontsi. Mimi ntsina udjuwa nikadhibishe mndru itsoka uyontsi. Hauka le suala linu ntsulipvembeya, ntsini alama, ntsi mkaribu nilo, nidjuwao mba ndrongoo ikao ndo yadjiri. She ye référence nirengao harimwa le suala linu, référence ndzima. Ngamdjiuziso, au ngamriho ye daraki, ya uka isha tsongeza zinu zadjiri, ndo wanadamu ikao wakana ze audio zinu, watsuzitowa kabla wandru wa alerte ye opinion publique, wandru wa alerte ye ma autorité, yadjoka yambwa wandru wa alerte sha zifanyishiha. Iyo nde mana ikao mimi le kosa lahangu nirihao, na le kosa laho wandru niwarihao ye daraki ya zinu zadjiri. Wandru wadzima basi. O wakati rilo nuwo unu, ntsina udjuwa nikadhibishe mndru. Kabla ya pvedjalawa alama ikao ngizo na ushahidi ndrondrondro, hama nda zinu nandzao nambe pvanu, ya uka eka leo tsamba ngamcondamné o wanadamu wakana ze audio zinu, iyo haki. Wao ndo wandru niwateneo ma responsable djuu mwa she itrendwa ikao shidjiliya ye mwananyasi Akbar, zatsongeza pvaha yaliyo almarhum. Ha hindri, o wanadamu wanu waka udjuwa eza pangiha zifanyiliwa Akbar. Mana hindrini, wakana ye makaulu yanu, waka uhadisi ndawo ne mwanamshe woyi. Emana ye makaulu yanu yaka enregistréwa, mwatsu yatowa, kabliya raha zinu zedjadjiri, ili wandru washemeza uka ngapvo mpango wapangwa ni mwanamshe fulani yalawa harumwa yentsi ya Egypte, hwandzo yarehitswa mdrumme wahahe. Sha mdazane ze audio zinu, mbaki nizo, hata ze ndrongoo zirendeha. Enge mzitowe mzinike ma journaliste wahatru. Apvo nyi nde mliyo ma premier responsable ya uka kamdjarumiya ila non assistance en danger. Na mwanadamu, eka hawono mndru ngufo ho ndziyani, hamrantsi, apvo hatsanga mtsango harimwa mfu hahe. Izo nde responsabilité nirihao wanadamu wakana ze audio zinu, wazidziha, wabaki nizo, hata Akbaru yafe, enge wazitowa. Hauka ngamuamini o watrangazadji wahatru, quel que soit emibambandrano yahatru ndasi nao, sha ngamuamini ka o watrangazadji wahatru, eka wandriha waparisa ze audio zinu, kabla zinu raha zedjadjiri, wadjoka wa alerte ye opinion publique ne ma autorité ya uka ngapvo mpango wa kifudjari wandzao udjirisiwa. Sha uwenyi wakana ze audio zinu kwadjanike ma journaliste wahatru, sha wabaki nizo wowo binafsi, hata zinu zidjiri enge waka uwanika. Apvo ndo pvahanu mndru aona uka o wandru wakana ze audio zinu ngwao ma responsable. Ngwao impliqué directement harumwa eza hundra e mwananyasi Akbar, soit volontairement ou bien involontaire, sha watsanga mtsango harimwa eza djiri zinu. Hauka leo mi tsi mdjizitale. Ntsina udjuwa nipveze nifanye hukuma ya ulaani mwanadamu itsoka uyontsi, ikao hasitewa harumwa ze audio za roha. Wakati ikao ntsudjuwa ye part de responsabilité ikao hairenge. Apvo mimi ngambaki prudent. Na tsena ngambaki prudent harumwa e problème yinu, na réserve zindji, puisque problème ngiyo sensible, mndru kana udjuwa ucondamner mwanadamu, ya uke mwanadamu oyo yarohitswa, idje undrihe ke mwanadamu oyo nge innocent, ngodjo ka udjiwonadje? Ngodjo djiwona nayi. Na rikaye Na rikaye ma prudent, rikaye na maturité ya ushinda ripvimise e namna omfo wa Akbar wadjiri. Hauka handani tsiwono mwananyasi mdzima ikao hadhukurulwa harimwa ze affaire zinu. Mwana Biarifi haka udjihaniya usiku wa djana. Sha omdjihaniyo hahe, harudi haka uonesa ukaya affaire yinu, hakaya en contact ndaye ne mwanamshe rangu Egypte. Hata hatowa makaulu ikao wado hadisi. Haonana au hampara almarhumu mwananyasi Akbar, ili wahundre shawiri la consensus, ze ndrongoo zinu zihise harumwa ndzia ya amani. Halafu ngamwandzo niuzise mwanama uwo Biarifi. Koma wakana mahadisi hama nda yala, wakauya enregistrer. Pourquoi mahadisi yala watsu yatowa kabla wa alerte ye opinion publique, wa alerte ye ma autorités? Sha ubaki neze vocal zila. Djana huka udjo ufanye démenti uzitowe. Apvo, involontairement ou bien volontairement, ngawe na responsabilité harumwa zinu zadjiri. Ngapvo wadjau, tata wa almarhum Akbar, ikao ha justifié usiku wa djana harimwa audio ya roha, ya uka haka présent, hawono e mwana hahe pvo yakauremwa sindano. E maana bo mdzadze kwezi, pvo wakana tuhuma uka e sindano ila kaidja subilihana no uwade wakana e mwananyasi, au ukana doute, e maana watsuka huzishemeza kabla ya hindri. Yao masuala yoka wandru wadjiuzise. Riwono barua wadjau, ikao landzihwa ne mwananyasi Akbar, Mngu namrehemu, yalandzishia e raisi wa daula, Colonel Azali Assoumani, haumwonesa ye injustice ikao ndo yasubiseo, no prison yaliyo, no uwade yalonuwo, yatsurihiziwa yaone twabibu, yatsouhundrana na zinu rambao mahutadjio ya kibinadamu ho prison yaliyo. E maana nyi wandru mwakana le barua lila, mwatsulitowa kabla ya hindri? Iladhimu ike mlitowa kabla, ili wandru washemeze, wandru walahe. Hauka ngazidjambo ka enu pvisoma zamo ye ulaha. Izo ndizo rakaulinda. Sha nyontsi pia, nyi wandru mwakaudjua wa karibu ne mwananyasi almarhum Akbar, mwakaudjua ze taabu za muhundra, mwadjua ye injustice ikao ndo yakaswibise, mwadjua eza pangiwa ne mwanamshe woyi yadje yamrende. Mdjua mdaza. Kamdja alerte ye opinion publique. Kamdja alerte ye ma autorités. Ili wandru warenga hadhwari ya uka zinu, eka zidjiri, sha ngaridjo uriha mndru fulani ye dhwamana. Sha msihizi duku mdaza. Iyo nde mana namboka mimi harimwa le suala linu, ntsulindjia hau porter accusation harimwa mwanadamu itsoka uyontsi yavumbulwa. Puisque mimi ntsina stishihada. Ntsuzikomeya ndrondrondro. Hauka ntsi karibu harimwa ye affaire inu, ntsudjua mba ndrongo itsoka uyontsi. Sha ngamrengo haudjibu izo nizishiyao harimwa ze réseaux sociaux. Iyo nde mana namba ka ye responsabilité. E mndru nadja pvanu nimlaumu, ye mdzima. Ye mdzima. Wao ndo wandru niwarihao responsabilité. Ndo wakana ze audio zinu. Ndo wakana barua. Ndo waona Akbar yaremwa sindano. No wakana doute. Watsuzi dénoncer en avance. Wao, ndawo ni condamneo. Puisque kawandri kawazitowa. Karidjamba Akbar kadjadjo hufa ka usiku umbwa. Sha au moins, wandru wadjo shemeza ka hewe. Ngapvo mpango wapangiwa, wandzao dhulumu mwanadamu fulani, umrehitswa. Bahi kazi zinu zadjiri zidjiri, sha wakati uwo ridjo riha o wanadamu wawe dhwamana rambe zinu rishemeza, rizamba, no mzibuliya zidjiri. Iyo nde mana namboka, ndjamba kazidjadjo ziye eka karendwa zinu. Eka ze audio zitolwa. Mais au moins, la moindre chose, ri alerte, rizamba, zidjirisiwa. Rizamba zidjirisiwa. Iyo nde mana ramba uka, leo kuna udjuwa. Mwanama Aliani Maulida. Kuna udjuwa, uwone mpango, uka ngamwandzo nrolwa hitswa. Udjuwe ukena stishihada. Ubaki nizo homoni haho. Uzigarde en secret. Hata umrolwa hitswa wangu udjiri. Enge uzitowe, apvo ngawe na halatwi. Ngawe na halatwi. Puisque kaka mndru hoshemeza kabula, possible zidjo tsongeza nisovehe, au zidjiri, wala ma coupable, wandru wa wala umuka, zinu tsizamba mi Aliani, sha kamdjeshiya, apvo vous êtes des responsables wahe acte inu. Iyo ndiyo mimi nandzao nieleze. Pvanu narelewana. Yauka, haina ndrongoo. Ngeladhimu zishemeziwa. Wallahi, kaze ndrongoo zinu zindri hazinikiwa watrangazadji wahatru. Wadjoka wazamba, quel que soit le prix wadjoka ulipva. Sha wadjoka wazamba. Uka ngapvo ndrongoo ndziro zapangiwa ni mwanamshe mdjeni. Hwandzo yazitsimbe mwananyasi Mkomori. Apvo ridjo elewa. Leo ridjo shemeza. Rambe nganyi madhwamana heza djiri zinu. Donc, mimi ntsina responsabilité ya udjuwa ni juge mwanadamu itsoka uyontsi. Eka tsi nda wanu wakane ze audio, wakane baruwa, wawona pvo yaremwe sindanu, izo piya épreuve, izo piya élément, zaka uladhimu ike zika owakomori piya wa informewa. Leo ridjo djuwa rihime ricondamne, uka ze ndrongoo zinu zambwa, no mrantsi zidjiri. Leo ngarandzao ridjuwe, pourquoi ze audio zinu zaka en lieu secret zatsu paro tolwa. Sha mwarantsi. Hata mwananyasi yafariki rangu nge mtowe ze audio. Iyo nda ila emzungu yambo ka c'est le médecin après la mort. C'est le médecin après la mort. Naritafautishe. Emibambandrano rilo nayo. Rirenge longueur ya ushinda ri analyse, rione opvahanu pvaliyo tort, no pvahanu riliyo na raison. Quelles que soient nos divergences. Sha narike ma posé, rike ma cohérent. Yauka ezadjiri zinu, mimi mndru nimndrihawo responsabilité, ndo wakane ze audio zinu, ndo wakane ze éléments zinu piya. Zaroha rangu djana toho nda leo. Zila tsi éléments za fabriqué wa djana. Zila éléments ziliyo, ça fait des semaines walo nazo. Zila éléments ziliyo na quelques semaines. Ziliyo na quelques mois. Puisque mwananyasi wola, mwana Biarifi, il était en contact ndaye ne mwanamshe woyi rangu Egypte. Haka wa enregistré. Sha habaki hata djana, zinu zidjiri, ngufanyo démenti, ya demande excuse, yatowe mirongo yakado hadisi ndaye ne mwanamshe. Est-ce que mwanadamu mwandza akili, e mwanadamu wakati na part de responsabilité, pourquoi yatsuzitowa en avant ? Il fallait sortir ces audios dès le début. Kedjaka uladhimu, ike habaki hata ze ndrongoo zidjiri rangu, enge ze audio zila zitolwa. Moi, personnellement, je ne suis pas d'accord. Wao nde ma responsable mimi, niwarihao ye dhwamana inu. Ndo wakane ze audio. Ndo wakane baruwa yandzishiwa Colonel Azali Assoumani. Ndo wao napvo yaka uremwa sindanu. Wakana dutu ke sindanu ila kwatsu iamini. Wadjuwa wafanya silence absolu. Watsurongowa dès le début. Certes, si wanadamu ritaramulwao ni Mnyezi Mungu. Usiku mwanadamu yaumbiwa, yarohe hunu duniani, kapvatsi namna ikao karoha. Apvo, eka wandru hawazitowa, iyo, kedjadjo tsongeze ke usiku wa akbaru pvo wambwa kajuzi, ike kafu. Sha au moins, au moins la moindre chose. Rikana stishihada, leo radjoka ugamata wanadamu, radjoka ulaani wanadamu. Ya uka ze ndrongoo zinu zambwa, sha mfanya silence absolu. Mdaza. Na si rimwavertiseni. Iyo nde ila non-assistance en danger. O wanadamu wanu ngwaona part de responsabilité. Sha leo, comment mhundru kurwa djihindri? Mrantsi Akbar Hafura ngwenge mtowe ze éléments zinu. Zidjoka na possibilité zimsauve. Na pvo humsauve, idjo mkinishiha yafe dje namna hafa. Sha zidjo msauve sur le plan juridique, sur le plan public. Ya uka mwanadamu woyi, il était en danger, rizamba, sha wanadamu kwadjeshiya. Ye ma autorités wahatru kwadjazirenga. Apvo ndo pvahanu le suala liliyo kwezi. Il faut prendre de la hauteur. Na ricible ye ulo coupable pour le moment. Ye ulo coupable nda wanu. Les premiers coupables nda wanu wakana ze audio zinu. Wanu nde ma coupables. Sha wanu wasitewa harumwa ze audio, il n'y a pas d'élément iri approuveo. Pour le moment, amtiyo point d'interrogation pour le moment. Puisque iyo nde mana ikao mimi, tsina udjuwa nidjipermettre, nicondamne mndru, harimwa affaire ya meurtre ya mwanadamu yaralwa hitswa. Maudu dje undri yeke mwanadamu wola nge innocent. Ngamdjoka udjiona mndru hindri ni accuse mndru uka harwa hitswa. Na pvwe mwanadamu nge innocent. Donc mimi ngamdjiréserve harimwa idroit iyo, tsina udjuwa. Quel que soit le jugement qu'on peut me faire, sha ntsina udjuwa nijuge mndru. Wakati kawe ya affaire, ntsu idjuwa, je ne suis pas ni de loin ni de près. Tsina udjuwa nifanye udjizitale. Wa ucondamne mndru, na pvo ntsina élément. Pvanu ndjamba ka entsi yahatru kaitsu rumwa nayi. Ngairumwao nayi. Ngairumwao nayi. Sha mimi personnellement, ngamdjipréserve. Ha ulinda des éléments plus profonds. Puisque wakati nguwo mshashi ya pvaha. Ngamdjuo ka ngapvadjulula wazindji. Ngamdjuo ka ngapvadjulula wazindji. Apvo wo ndo wakati rilindao. Eka izo ziroha, ngaridjo djitamka, ricondamne ma acteurs, ikao ndo warenga part harimwa ye tragédie inu yahe mwananyasi Akbar. Sha mimi pour le moment ngambaki pvanu pvadzima. Ngamlaani, ngamlaumu, owakana ze éléments zinu zontsi pia, watsuka wazitowa dès le début. Na izo, kedjedjo kaya plus forcément, yo kazidjo vukisha Akbar. Sa zidjo ka élément. Leo zadjo approuver. Et la responsabilité de chaque personne ikao harenge part harimwa e affaire inu. Donc, wao ndaoni walaaniyo. Wao ndaoni wakondamneo. Car ils ont commis une erreur monumentale. Ils ont commis une erreur monumentale. Kedja ladhimu ike ze ndrongoo zinu wazigarde secret. Kedja kauladhimu. E mwananyasi wola, tsidjiye paro ndopvi mwana Bienrifi. Ikao je me pose la question, tsika uhadisi ngami na mwanama pvanu tasi. Hanambiya suala ikao lo la haki. Hanambiya uka, e maana, e mwananyasi wola aka enregistré mirongoo ile ndi. Ngamu amini ke mwanama uwo hakana haki. Hakana haki yadjipoze question iyo, au ngena haki yadjipoze question iyo. Hauka pvangu ngamdjiuziso. Pour quelle raison yaka enregistré ze ndrongoo zila? Ike hazigarde ke kazitowa avant. Mimi ngamrengo complicité yahahe. Ya uka nge ngena complicité harumwa zinu zadjiri. Puisque haka enregistré ye mahadisi yahe ndaye ne mwanamshe wola. Haya garde en secret. Akbar hadja fariki. Enge nguzitowo. Yaonese ukaya mimi, puisque c'est là où la question se pose. Puisque kadja hana, hamba haka en contact ndaye ne mwanamshe rangu Egypte. Sha hodjuwa ke mwanamshe nge Komori hawono story. Huka en contact, huhadisi ndawe na Akbar. Ili pvahundrihe na consensus baina yahe ndaye ne mwanamshe. Na ukiwishiya, ye mwanamshe kadjadziha. Harumwa audio ikao yaitowa. E hamba kaindri. Hambe zidjo humfurahisha, eka hawono Akbar hafu, be izo nde ze ndrongoo ndzima zidjo humtsongeza yamdiwaze. Ze kaulu djilo. Ilo kaulu lokaya. Ika mfano yoke mwanamshe, hesa hareme Akbar ule puchari ho nkomioni. Apvo eka uladhimu ike hulitowa. Sha kedja kauladhimu urentsi ze ndrongoo zidjiri rangu, enge uzitowa beka mwanamshe, pvanu amba dja wamba ka la seule chose qui peut la faire plaisir, c'est de voir Akbar mourir. Puisque c'est la seule chose qui peut la faire oublier. Ilo tsi kaulu djangu. Lahambwa kabla ya raha ye mwananyasi yadja fariki. Mimi, ntsuandza nambe ka, pvanu mdru nelewe ndo no intervention hangu. Ndjamba nga ka nge complice ya ukaya haka udjibiwa Akbar yafe, nge complice. Suite ya heze éléments yakanazo. Quel que soit wo hara, ridjuwa uka wanadamu ngwaonuwo. Iladhimu ike hazitowa. Pour alerter l'opinion publique. Hadjodjuwa yazitowe. Yazinike watrangazadji wahatru. Ngapvo watrangazadji ikao kwatsu utowa ye source. O mahala ikao ndo waparisa. Tsi mpaka ngwapvitiwa o mahakama. Pourquoi yatsufanya confiance? Yatsaha mtrangazadji mdzima. Msubuti. Yadjoka hadivulgué, hatowa ze audio zila. Ngamina certitude. Quel que soit ni namna ndjo jugewa. Sha wallahi, eka ze audio zila, Ubeidi Mshangama, handri haziparisa kabla, raha zinu zedjadjiri. Wallahi she Ubeidi yatsudjo zamba. Quel que soit ye bei yadjo kaulipva, be she yadjo pvulwa she itswa. Mais tel que je connais Ubeidi, Ubeidi hadjoka ha osé, hazamba, ha informé ye opinion publique. Apvo ndo pvahanu nilaumu wanadamu wanu. Apvo ndo pvahanu nilaumuo. Sha pvanu ndjamba ka warenge complicité yo ka waka d'accord ya ulwa yafe. Non. Ye complicité yahawo ngayidjibazeo harimwa ze éléments wakanazo, watsuka wazitowa. Leo, watrangazadji ngwawo yapvo. Leo katsivumbu Abdallah, watsudja mba wonde mwananyu. Je m'en fous, je m'en tape. Sha ka ze éléments zinu, ze audio zinu, zindri hazinikwa Abdallah Abdou Hassani. Au Ubeidi. Wadjoka wazamba kabula. Wadjoka wazamba kabula. Be kwa leo Akbar wadjoka hafariki. Sha ye opinion publique ridjoka ridjuwa uka pvanu ngapvo tentative ya préparewa irwe mwananyasi hitswa. Leo tsa zinu zidjiri, ridjo djuwe namna radjo condamner. Yo ndo pvahanu mimi nidjiplaceo. Ya uka omuhima unu ngamuuriho ye responsabilité yahangu. Mimi personnellement, ngasi wanadamu wendji, eni mndru ngena haki yaonese enamna yaonao. Sha mimi ngami prudent, puisque c'est un acte ikao ngiyo sensible, et ce n'est pas le moment de porter jugement à qui ce soit. Iyo nde mana eka we jugement yahangu ngamwibakisho pvanu pvadzima. Ndo wakana ze alama zinu watsuzitowa. Aunda pvalahe mwanama Ali Masoba. Emana watsuka wazinika Désiré hindri. Désiré hadjo zamba. Be kwa hadjo enda prison. Pvanu ngasina ma journaliste, ngasina ma activiste. Ikao, haina dossier, na ikaye ndziro hata wo subuti wa oze wamba. Wo subuti wa oze wamba. Na dossier dja inu kedja ladhimu ilaziziwa. Hauka pvanu ka, eka ze audio zinu zika ufanyishiha dans les 24 heures, je peux comprendre ka kwadjawahi, tout juste pvo zafanyishiha, e mwanadamu yafariki. Mais ce sont des audios qui datent un mois. Rahe scandale yedja djiri. Puisque ze audio zinu zandisa rangu Maroc, zandisa rangu Égypte, mwe mwanamshe alo Égypte. Comme par hasard, wazi collectionner hata Akbar hafu. E mwanamshe alo hapvo ntsi dju. Zitolwa. Eka ze audio zinu zindri hazitolwa. Peut-être. Fort possible. Idjo tsongeza, ike mwanamshe ke kadjuro hapvo ntsi dju. Possible. Possible. Puisque le kaulu dzima ndo ukaya ye furaha yahahe ndzima, eka haono Akbar hafu, ba ndo yadjodjuwa yamdiwaze. Iyo ika sawa yo kaisa mremele puchari. Iyo ika sawa. Iyo nde mana ikao tsidjotsaha kwezi. Eni mndru ngena nafasi ya utekeleza ye vision yaonao. Sha iyo kayina hampeshe, ike pvatsu karitekeleza ye vision yahatru. Apvo leo, eka tsi condamner, au ngamrengo ye ma premiers responsables wahe tragédie yadjiri ye mwananyasi Akbar, ka ndo wakana ze audio zinu, ndo wakana le baruwa linu, ndo waona yeremwa sindano, wadjuwa wafanya bouche cousue. Hata zadjiri rangu, apvo tsukaya, edjo dja maudu avumbulwa, pvaparihana stishihada, ike katsi responsable. Pour le moment, ntsina élément itsoka uyontsi ini ya prouver ya uka kweli, fulani il a pris part Apvo ntsina udjuwa ni condamner mndru. Ngam condamner owakana neze alama zinu watsuzitowa. J'attends la suite. Ngamlindo mwiso. Puisque intsi affaire idjo kubaki pvanu. Inu affaire idjo kautowa ndrongo zindji. Apvo ngaridjo udjuwa ce qui est vrai, qui a pris part, qui n'a pas pris part. Sha wao ni wa condamneo, ndo wakana ze audio zinu zilio datant de mois. Ndo wakana le baruwa linu, ndo wao na yeremwe sindanu, watsushemeeza. Wao ndo ni wa condamneo. Kedjamba idjo tsongeza ke mwananyasi kafu. Sha ridjo kana alama yoka ze ndrongo zinu zambwa zidjuliziwa wanadamu pia. Sha pvafanyiha kumbi, warantsi mwananyasi holwaya. Sha iyo ele maradjo kaniyo leo, itsongezera mbe kano, kamna udjuwa mdji épargner, uka kamtsi ma responsable, ba ze ndrongo zinu zitolwa publiquement. No mdaza kamdjahundra shawiri. Sha leo wanadamu wanu, wakana ze audio zinu, pendant un mois, mahadisi ya hao ndaone mwanamshe. Surtout ndo Ifadel. Waka, haka enregistré tous les jours. Tous les jours. Rangu Egypte hata omdji wahe Komori. Waka en communication. Leo yadjuwe yadaze. Yabaki neze audio zila. Hata eke leo Akbaru hafu. Enge leo ndo yadja zitowa en public. Leo le baruwa linu lifanyiwa. Emana latsuka linikiwa ye presse walitowa ndri. Ukayi mwananyasi wenge mwade. Ngu subir ces conditions injustes. Ho prison yaliyo. Katsunikiwa ruhusa ya uhondrana na traitement. Le baruwa linu kalindri yalitolwa. Sha omwe, leo ridjo kana zo hamba, uka zinu kazidja djivuriza, rinu zi alertewa, omfano tsa unu handzi sha Colonel Azali Assoumani. Handzi shiya ye ministre de la Justice. Leo ze éléments izo, zidjo ka justifié. Sha leo, ndjambaki pvanu. Après la mort, mtowe ze éléments zinu zontsi pia. Donc, wao nde ma premiers responsables, hosoni mwami, ni wa condamneo. Ndo wakana ze éléments zinu zontsi pia. Qu'ils ont fait tout le tout ya uzi garder silencieux, hata Akbaru yafe rangu, enge watowe ze éléments. Le reste, haina mwanadamu ikao harenge funvu, de près ou de loin. Ntsona élément, ntsina udjuwa ni condamner. Ntsina udjuwa nipveze ni condamner mwanadamu. Nimwambiye ke mwanadamu oyi, haro ahitswa. Maudu ndje ndjihundre, ya uka c'est moi qui a tort d'accuser quelqu'un un assassin, na yenge innocent. Ilo tsi dhambi djangu. Narudo dji préserver. Rike na réserve. Mndru atsipveze, ha trancher. Maudu mndru adja djihundre ka nge tort. Apvo, indrini yangu iyo. Iyo kaitsuonesa ya uka kapvatsi ma responsable. Possible. Ou bien non. Wanu wavumbulwa. Ketsutsongeze ka apvo ngani wa privilégié, ni watowe. Non, ntsina élément. Leo ntsina udjuwa nambe ka mndru fulani avumbulwa harimwa ze audio zinu. Ntsorenga ka apvo directement, il est coupable, haro ahitswa. Amtsingodjorenga mfano. Beko wandru ngwadjo interpréter nayi. Sha mndru nasane ya interpréter izo mwanadamu yafikiriyo. Hama ndo iwaziri Shamfiu Mbaye. Tsimwishiya hadhukurulwa harimwa audio. E mwanamshe amba ka, il est gentil. Ba hata hakandza nilipviye shahula. Est-ce que pour moi c'est un élément ? Est-ce que iyo élément i justifié uyo kaya apvo Shamfiu, il a pris part sur l'assassinat ? Non, pour le moment, non. Iyo kayitsutosha. Iyo kayitsutosha hosoni mwami. Possible ke yafanya connaissance ndaye naye. Mndru yafanya connaissance ndaye na mndru, ye udjuwa hamdemande ndrongo zindji. Ngaridjo djuwa rende ratembe. Ngaridjo djuwa rende ralile pvadzima. Sha iyo kayitsuonesa ya uka izo wola ya bwanda ya yafanyao, ba wo ihamwambiyo kaya narende rale pvadzima, uka pvo ngahaka complice harumwa zila hakafanya. Ani yapvo ntsu innocenter Shanfiu. No ntsu mmettre coupable. Non. Sha ngami harumwa logique ya ufikiri uka, est-ce que iyo nde élément idjo tsongeza nambe Shanfiu nge coupable harumwa ye assassinat inu? Pour moi, non. Iyo tsi élément idjijustifié wo kwezi. Na pvadje élément zindrwadjina. Quelles que soient nos divergences politiques yahangu ndami na Shanfiu. She élément iyo, kayitsi ubu na tsahu ya uka nidjuwe nambe Shanfiu ha assassiné Akbar. Non, pour le moment, non. Ntsina udjuwa ndrenge responsabilité iyo. Ngam analyser ezambishi harumwa e audio. Mwanamshe amba uka, le ministre des Affaires étrangères, il est gentil. Même il m'a proposé d'aller manger, de m'acheter à manger. Iyo ndiyo nirengao. Le fait ikao ndo yaroha public. Iyo ndiyo ni analyseo, yoka iyo, kayitsu mettre Shanfiu harumwa culpabilité directement pour le moment. Na pvadje élément za saya. Sha kandi yo, non. Non. Il aurait pu faire connaissance avec la fille, pvatsina uka hadjuwa uka mwanamshe wo ngurohitswa. Iyo ngamdjimettre en réserve. Ntsina tsobeza ni condamner. Nambe Shanfiu c'est un assassin. Ba ntsi siasa ndzima ndami naye. Maudu ndje ndjihundre ka Shanfiu nge innocent. Comment je vais me regarder? Ngamdjo djangalia mwanadamu hindri? Ngambaki ne élément iyo ni juger, ni analyser. Ye analyse yahangu, ye élément yaroha harumwa e video. Ya uka Shanfiu, e mwanamshe woyi, rishiya le djila, we amba ke waziri waheze habari za ndani. Il est gentil. Hata wo mwiso, handemande yanuliye shahula. Iyo ndiyo nirengao basi. Kapvatsi élément ya pvili. Iyo ndiyo nirengao ni jugeo. Uka iyo, iyo ye élément iyo, kayitsutsongeza nirenge ka Shanfiu nge coupable harimwa ezadjiri harimwa Akbar. Iyo ngamrengo nami ngam assumer djumwa eza roha harimwa e audio, en attendant pvarohe ndrongo zindrwadjina, iyo ndi, kapvaroha zindrwadji, zimmetteo harimwa culpabilité, iyo wakati wa mdjo amba ka, pvanu Shanfiu urenge funvu. Sha inu, non. Non. Apvo jusqu'à ne preuve du contraire, Shanfiu ngena ila présomption d'innocence. Ntsodjo djuwa nimmettre coupable. Iyo yahangu na assumeo. D'après mes réflexions. Ngapvo wandru wadjina ikao ngwadjo fikiri namna nyindrwadji. Iyo haki yahao. Iyo haki yahao. Sha mimi ngamrengo embapvi inu. Donc, izo ndizo nakahandza. Ili niwonese ya uka le premier responsable wahe zadjiri ya Akbar ni condamneo. Nilio na certitude yoka warenge part ne zadjiri ya Akbar ndo wananyasi wakana ze audio zinu, wa karibu na Akbar. Watsuka wazinika ye presse yahatru, wazitowa. Puisque moi je suis certain, ne mbapvi iyo ngamina certitude. Tsidjo subuti nilapve amini. Yeka ze éléments zatolwa rangu juzi. Minhum nde mwananyasi Ubeidi Mshangama, Abdallah Abdou Hassani, Wakanazo, avant raha zinu zedjadjiri. Wadjoka wazamba, quel que soit le prix, wadjoka walipvi. Be kwa wadjofungwa, sha wadjoka wazamba. Malheureusement, waziparisa, wanikiwa zo pvo zinu zadjiri. C'est pas de leur faute. C'est pas la faute de la presse. Ye presse kwatsina faute pvo hari pvanu. Puisque ze éléments zinu wanikiwa zo, o wakati ze ndrongoo zesa zadjiri. Apvo karina udjuwa, à aucun moment, ricondamner ye presse yahatru. Puisque kwadjakanazo en avance. Wanikiwa zo juzi mshelo wa djana, na apvo ze ndrongoo zisa zifanyishiha. Ze ndrongoo zisa zirendehe nge zikaunikiwe presse. Iyo ndo wakati wakauzitowa. Sha mimi, tel que je connais Ubeidi, au Abdallah Abdou Hassan, au Ali Mkubwa, au ye activiste mwananyasi Désiré, nanu walo hunu, ma activistes, eka wandru hawaereshwa ze éléments zinu, hama mndru dje mwana mafahari, wadjoka wazamba avant raha zinu zedjadjiri. Be kwa lewe mwananyasi kaudja fariki, sha ze ndrongoo zinu zidjoka zambwa kazi ndi hazinikiwa wandru. Sha wa garder ze secret zinu en silence. Hata Akbaru hafu, enge wazitowa. Donc, iyo nde maana ikao mimi leo ngamrendre hommage ye courage ya Ubeidi. Rangu juzi uhondra leo. Djumwa haina élément yaka haiparisa, ya informeo e maraiya. Ilo tsi funvu shashi. À l'ensemble ya Facebook FM. Ye problème yinu, wairenge à la hauteur rangu juzi, waparisa ze éléments zinu. Apvo ladhima riwarendre hommage ya ukaya ngwafanyao ye hazi yahawo. Puisque waparisa éléments, be sha waziparisa en retard. Sha waonesa uka ngwao à la hauteur ya udjulize public ezidjiriyo pvo ntsi dju. Apvo ladhima leo nitose mwanama Ubeidi Mshangama. Nitose wanama wa Facebook FM. Djumwa ye hazi pvanda mwana waifanyao, au waifanya harumwa le suala linu. Kapvatsi mwanadamu utsina kosa. Leo ngaridjo djuwa amba uka Ubeidi ngena kosa djau, leo Abdallah ngena kosa djau, leo Ali Mkubwa ngena kosa djau. Certes, djena mneka unga sine makosa hatru. Sha iyo kayina uri épargner, ike ka rendre hommage ila hazi ikao ngwafanyao. Puisque pvatsinao, zinu kazidjadjo layiya. Nirendre hommage mwanama John Balozi. Ikao ye problème yinu herenge à cœur. Namna ikao djana tsiwono poste yefanya, ye mwanamshe woyi, Asma, hatsaha yarongowe ndayi na John Balozi en direct. John Balozi hamba non. Apvo ngamumsaluer ka hafanya ndro, puisque ce n'était pas le moment. Wandru dja wanu, pourquoi mwatsuka mwaninka ze éléments zinu avant raha le kafa linu ledjadjiri? Donc, mimi, ndjakandza nirenge wakati mwindji. Tsikahandza nionese upande wahangu. Kantsu condamner mndru pour le moment. Ntsu condamner mndru. Tsina udjo porter jugement. Ngam porter jugement uniquement, uniquement, et je persiste et je signe, ndo wandru wakana ze audio zinu. Ndo wandru wakana le barua linu. Ndo wandru wawona e mwananyasi Akbaru yaremwa sindano, wakana doute, wadjuwa wabaki harumwa silence, watsuzambia o wananyasi watrangazadji, wazamba kabliya. Wao nde ma premiers responsables, ni wazangarao harimwa ezadjiri zinu. O ezabaki zavumbulwa harumwa ze audio. Pour le moment, je ne peux pas condamner qui ce soit, puisque ntsina élément. Ntsi karibu ne dossier yinu. Ntsina udjikaza ndrabo. Ntsi karibu niyo, ntsudjuwa zapangiwa, zafanyishiha, apvo ntsina udjuwa ni porter jugement. ya mwanadamu itsoka uyontsi. E point hangu nge bakiyo harumwa wandru wanu. Ka vous êtes les responsables. E mana zinu zadjiri, ndapvo mwakana ze audio, ndapvo mwakana e barua yinu, ndapvo mwaona yeremwa sindanu, mwatsushemeza, mwatsupare presse, mwawambiyazo, wazamba, rakaliliya, ike ezadjiri zinu, ike kazidjiri. Vous êtes responsables, vous avez pris part, vous avez cautionné, indirectement ou bien directement, volontairement ou bien involontairement. Sha nganyina funvu yapvo. Donc, c'est ma position que je reste ferme pour le moment. Encore une fois, eza Mbaye, eza Shamfi wa Mbaye, ministre des Affaires étrangères. Ntsina usubuti, wala ntsina uchichirivu wa udjuwa nimete Shamfi wa Mbaye coupable harumwa assassinat. Iyo tsi acte nyangu, assassinat iyo tsi acte nyangu. Mesurons les mots. Narudo mesurer ze mots. Narudo mesurer ze actes, ze décisions rengao. Je ne peux pas lui mettre en cause. Nimete coupable wa assassinat. Bari ngapvo audio yambo ukaya, le ministre des Affaires étrangères, ye gentil, hata kahandza nilipve shahula. Iyo tsi élément i correspondé uka apvo Shamfiu, il est assassin. Apvo ntsumu innocenté, no ntsumnika, ntsumete coupable. She élément iyo kaitsu justifier ndrongo yo. On peut payer à manger à un assassin sans prendre part sur ces assassinats. Leo mndru djuo lipviya mndru, mndru ahitswa shahula, pvatsina ukaya harenge funvu harimwa ezitrendwa za kifujari yazifanyao. Iyo ndo pvanu ni placé o Mbaye, Shamfi wa Mbaye pour le moment. Uka Shamfi wa Mbaye, hamba ye gentil, hakandza mlipve shahula. Hadjodjuwa mlipve shahula. Iyo kaidjaziya mwanadamu, kaitsuziya mwanadamu. Sha pvo iyo ketsu répondre critère kaungizo valable, yo ka pvanu Shamfi wa Mbaye harenge part harumwa mndru alo hitswa wa Akbar. Non, pour moi, non. Non. Tsina udjuwa helewa élément maliyo. Quelles que soient ze divergences politiques zangu ndami naye. Na nyi ngamdjuwao uka Shamfi wa Mbaye, mi mwagara pvanu ndrondrondro. Mi tsimba nafasi. Sha ngapvo ye haki, ngapvo zitso haki. Eza leo raha kapvatsi haki ya uka nidjuwe ni condamner Shamfi wa Mbaye, nambe ye assassin. Non, c'est impossible, c'est impossible. Pour simple raison, hoka ilo nloka uluneshiya. Ilo nloka uluneshiya bahi. Ndo ke mwana mshamba ka le ministre des Affaires étrangères, il est gentil. Même, il m'avait proposé de me payer à manger. Iyo kaitsu djijustifier. Iyo kaitsi haki. Yo ka pvo Shamfi wa Mbaye, il a pris part sur l'assassinat d'Akbar. Non et non pour moi. Na pvadje, élément zindru djina zidjo approuver. Apvo tsikandza ndjipositionner neutre harumwa ye cas iyo. Yo ka ntsu innocenté Shamfi wa Mbaye. No ntsu mete coupable. Sha ka ngamdjiraisonner hizo neshiya harimwa ye audio ngeni permettéo ninike Shamfi wa Mbaye ye présomption d'innocence. Puisque leo tsidjodjuwa nilipviye mwidzi shahula. Ike tsikaya harimwa ze actes za widzi yazifanyao. Tsidjodjuwa nilipviye mndru ahitswa shahula. No ike tsi apvo ntsu cautionner zila actes za urwa hitswa yazifanyao. Leo tsidjodjuwa. Leo mwanadamu yalipviya mndru mrema liwatwi shahula, yamula shahula. Est-ce que yapvo ngu partager liwatwi ye mndru ola ifanyao? Non, je ne crois pas. Pour moi, je ne crois pas. Iyo sawa na inu ya Shamfi. Pour le moment, j'attends des éléments. Hoka mi tsamba mi ntsudjuwa e problème. Je ne suis pas ni de près ni de loin. Apvo ntsina udjuwa nipveze nimete culpabilité harumwa mwanadamu, harumwa itrendwa idziro, sha rowa mwanadamu hitswa. Maudu ndjeni hundre ke mwanadamu wo inge innocent. Ntsina udjuwa nidjangaliye harumwa odoyo. Yo nde mana ikao ngamdjimete en réserve. Nionese ukaya, sha mfio mbaye ndjamba nge innocent. Ndjamba nge coupable. Sha izo neshiya harimwa audio kazitsuntosha, wala ntsu amini ka iyo élément ya uka emndru woyi nge coupable, harwa haka pvadzima no mndru alwa hitswa he mwanadamu woyi. Non et non. Non et non. Eka nde zahambwa harimwa audio, non et non. Ntsudjuwa ka ngapvo zindrwadji, ratsushiya. Ntsudjuwa ka ngapvo zindrwadji zidjo dja zitolwa, zidémontre uka haka coupable. Sha zinu neshiya harimwa video, non. Ishiya mwana manga djendami. Tafadhali. Riraisonne. Ngo raisonne lewe namna iyo. Sha ka wewe ziudjiliya, au zidjiliya mndru wa famiyi yahaho. Mndru wa famiyi yaho, hawono mndru, ikao mndru woyi ndo rowa hitswa. Hammeya mba hindru. Hamnika. Ntsu amini ka apvo. Ngodjo nswamihi. Ntsu amini naritsorenga mfano, mbaba haho, au mdjomba haho. Hadjuwa ka hadjimbaye, oyi mndru wa hitswa. Tsimwono ndziyani ngamina ndza. Tsimwamba ka unilipviye mbe ndro pvanu. Au haniono ndziyani. Hanamba ka ntsorale mba hindru. Ntsu amini ka apvo mbaba haho ye mndru wa hitswa bo wanga djendami. Ntsu amini. Ntsu amini. Ntsu amini ka apvo mdjomba haho ye mndru wa hitswa. Non. Epvanu sisi narenge exemple iliyo concret, iliyo visible. Ngasi harumwa ntsi ikao sisi mazislamu. Ngaripvao makafiri mba hindru. Apvo si makafiri. Si makafiri. Amdjuo ka wewe bo wanga djendami. Eka nga upvo ntsi dju pvanu. We udjuwa henda ndziyani. Huhundru wanu rambao ma clochards. Walevi. Wo meya 1 euro huwanika. Est-ce que pvala wende wawambiya wende wahule mvinyo? Hau meya 1 euro. Apvo naribaki harumwa essence iyo. Ya ukaya 1 euro ya umeya. Iyo ndiyo wamnika. Sha kadja hambiyo kaya, unipve 1 euro nende nahule mvinyo. Apvo kuna udjuwa upartager le dhambi lahe mvinyo yenda yahula. Puisque tu ne savais pas. Kudjaka udjuwa, kadja hambiya ka objectif yahe 1 euro ila, ngwendo yahule mvinyo. Hauka kahambiya uka, ngamwendo nahule mvinyo, ngami sûr ka kuna humnika. Kudjadjo mnika. Il faut se mettre à la place. Nge ladhimu ridjimete harumwa raisonnement ya kweli. Ngodjo djuwa mbe zindrabo zahangu. Mimi ngamdjimete harumwa place iyo. Amdjoka upva mndru mba hindru ndziyani. Na pvo kutsudjuwa. Ema 1 euro waipve mndru wola, isho enda kahula. Idjo mkinishiye kahende hahulu purunku. Est-ce que apvo hucautionner yale purunku? Kudja cautionner. Puisque kadja hambiya objectif. Sha hau meya 1 euro. Il faut être sur la logique. Narike harumwa raisonnement za logique. Sharti tsorenga ka pvanu wanadamu woyi, awe mwanadamu woyi, ngamumremo, apvo pvo yapva mndru mba hindru, apvo harenge part. Non, harumwa she trendo shadjiri. Non, faut pas être comme ça. Iyo ndo pvanu mimi nakandza nihonese. Inge narike radhi, rikaye ma sincère. Ridofanya analyse zibalao logique. Ngamdjo ka baadhwi yahanyu, ngamdjo udeya. Mais moi j'assume Ye position inu ni assume, ngam assume. Ngam assume, puisque mimi ngami ne mba akili ntuntu yahangu, na tsina mbapvi ntuntu. Mnyezi Mungu yaninka. Iyo ndiyo nirumiyao. Tsina udjuwa, nirenge akili ndji yahaho, nirumiye, ngamdjo rumiye mbapvi yahangu. Inifai au keke nifai. Donc, iyo ndiyo mimi nakahandza nimete. Ye culpabilité inu, yahe assassinat inu, ngamwiriho wanadamu wakane ze audio, wakane le barua, waona yeremwe sindanu wakana doute, watsuka wazishemeza kabula wazambiya watrangazadji wahatru. Huka ze audio zinu, ça fait déjà un mois. Pourquoi zaka ukashewa? Pourquoi watsuzinike presse? Sha warantsi hata juzi, Akbaru yafe, enge wazinike wananyase bana Ubeidi Mshangama. Pourquoi mwatsuka mwanika rangu hale? Ubeidi, quelles que soient les circonstances, on peut lui critiquer, on peut lui taper. Sha wallahi sheka Ubeidi handri haka ne dossier inu. Handri hanikwa ze éléments zinu. Zirohao harumwa ze réseaux, rangu juzi. Yatsudjoka hazamba. Hadjoka hazamba. Quel que soit le prix qu'il devrait payer. Sha mbaki nizo, hata zidjiri rangu, enge mzitowe. C'est le médecin après la mort. Donc, voilà, iyo nde raison mahangu. Mndru ngudjo djuwa yatafsiri namna yandzao. J'assume. Ngam assume. Sha ntsina udjuwa pour le moment nifanye jugement ya ucondamner mndru itsoka wontsi, ngam condamner owa cautionner ze ndrongoo zinu, nanda wanu wakane ze audio, ne le barua, ne zahe sindanu, ka ils ont pris part. Ce qui est arrivé à Akbar, Mngu namrehemu, warenge part volontairement, involontairement. Iyo ibaki harumwa détail, idjo hudja, idji élargisse, idji exprimer. Pourquoi wazidziha? Est-ce que waka udjibiwa ze ndrongoo zinu zundru Akbar? Est-ce que wazidzihi ha namna nyindrwadji? C'est le moment venu qu'on va tout savoir tout ça. Mais pour le moment, mimi ngami mtiti, na tsena ngami mtiti. Ntsi mdjizi tale. Hama wandru wadji, wadjo beza djambe, ah, warenge funvu. Il était responsable, non. Mimi ntsu indexer mndru pour le moment. Ntsu mettre mndru harumwa responsabilité pour le moment. Je me donne une réserve au fond de moi-même, hata izidjo ulawana pia zikena élément, zidjo ni permettre ni condamner, au ni mettre mndru harumwa culpabilité. Sheza, apvaha inu, ntsina udjuwa ni mettre mndru harumwa culpabilité, puisque je n'ai pas de preuves, je ne suis pas ni de près, ni de loin, harumwa dossier inu, ntsudjuwa, o wandru, imana nasubuti narenga le funvu linu, ni condamner o wandru ikao Enge wandru ni condamner o ndo wandru wakane ze éléments zinu zontsi pia, watsuzamba kabuliya. Watsuzinike presse kabuliya. Sha warantsi Akbaru yafariki rangu, enge ne wazinike presse. Nirudi ni préciser ndro. Ntsina udjuwa ni condamner presse, puisque presse kwadjakana ze éléments zinu. Wakana wazihundru baada zinu zidjiri. Apvo, ils ont fait leur devoir, la part des choses, pvo waziparisa wazitowa. Donc, apvo ndo pvahanu niliyo pour le moment. Amiri Madi, s'il te plaît, mimi affaire inu tsuamba kantsudjuwa ni de près ni de loin. Ni de près ni de loin. Tsika udjuwa affaire inu djana, izo nishiyao harimwa ze réseaux sociaux. Je ne peux pas me permettre nifanye jugement wakati kao ntsina élément itsoka uyontsi ndjo djuwa ndji appuyer. Leo, wananyasi ma journalistes waonesao ze tabu za mndru Akbar hosoni mwe mahakama, emana wazambao ngwaona ze éléments. Mimi ntsinazo. Tafadhali. Mimi ntsinazo. Wowo ngwaonazo, apvo ngwaona haki. Ngwaona haki wa démontrer, puisque ngwazi démontrer avec des explications, avec des précisions. Nde mana wadjipermeteo. Mimi ntsina élément. Ntsina élément. Je peux pas me permettre de rentrer dans un terrain ikao ntsina élément, itsoka uyo ntsi ni permeteo, inikao pouvoir, ni détailler ndrongoo wakati ikao ntsuzidjua. Ntsudjua, ntsudjua. Mimi, je suis comme ça. Mi tsi mdjizitale. Je ne peux pas rentrer dans un terrain très sensible ntsona élément ikao ngeni approuver yawo izo ndjoka udja nambe. Emana nasubuti namba zinu, ndapvo nazisha harumwa ze réseaux sociaux, iyo élément nilo nayo, ndjo nambe ka wandru wanu wakana ze élément zinu. No wazidzihi. Bwa Mirima, kurantsi mkababo. Warantsi mafitsi. Yoka, il y a vraiment une justice aux Comores. Iko tsi ndiho riliyo. Ndo be tsudjua, kapvatsi mahakama, kapvatsi mahakama pvo ntsi dju. C'est quoi une question bidon ? Ça fait 8 ans. Riwanao nizo rizidénoncer uka kapvatsi mahakama. Pourquoi tu me poses des questions hama ndizo ? Est-ce que tu wamba ka ngam mahakama ? Arrête tes conneries, wo mdru ukana baraka. Tu es libre de penser tout ce que tu veux. Mimi ngamdjuo uka kapvatsi mahakama. Tu veux, ngwandzo nandziye pvo dju hangu, ndo zunguliya ka Komori kapvatsi mahakama, ndo djuka satisfait. Ça fait 8 ans. Nizambao par rapport à toi. Ngamina wakati mwindji nizambao par rapport à toi. Sha mpaka ndo amba ka Komori kapvatsi mahakama, kapvatsi mahakama. Ngamzambo, ngamzambo, ngamzambo. Lo tsi suala la mdru ndo uzisa mdru pvanu bwa Miri. Tafadhwali. Faut prendre un peu de la hauteur. Hein ? Ok, nge apvo ngarikazao pvanu, na humbushiriyani mtsana mwema wa heri. Na uka haina udjo hudja, haonesa ze fikira zahe, ngena haki. Eni mwanadamu nge libre ya udjipositionner harumwa e position ikao ngu amini, au ngu ifikiri, ndapvala hahe mwananyasi Amiri Mmadi, bahe handza leka uluilo, c'est ça la démocratie. Apvo leo ka mdru adjina hadja pvanu ka Amiri Mmadi hadjamba djamba pvanu, ntsina humcondamner. C'est son droit. C'est son droit. Djena mnikao mimi pvangu, c'est mon droit d'exposer. En attendant, puisque le moment venu, on aura beaucoup de choses à dire. C'est pas pour le moment. Inu affaire ikao ngendao na uheya pvo dju. Apvo ngaridjo hundra zindji za hwamba. Donc, il faut pas se précipiter. Ntsina udjuwa nidjiprécipiter, nidjifanye sawa na Ubeidi, au nifanye sawa dja Abdallah Agwa, ainsi de suite. Puisque wawo izo wambao, ngwaona ze éléments zontsi pia. Ngwaona ze éléments zontsi pia. Inge, ngaridjo ukaza pvanu, ndjakandza nikena sujet mbili. Tsukandza nikena sujet ndzima. Maudu, ka Mnyezi Mungu hapvendza ika ngasina mo, ngaridjo ndjia harumwa le suala lahe mwananyasi mtukufu, wananyasi watukufu, raisi wahe gouvernement de libération en exil, Said Youssouf Mahazi, no wananya watukufu, mawaziri, djumwa izo riwonao ye makati yanu, maudu ngaridjo dja ridjitamke ye fikira yahatru, ne namna ikao ngariconsidéreo wanadamu wao, harumwa mastehi, pvatsina upvuwa mndru sheo, sha ndjo honesa ze fikira zahangu, nizo nicondamneo, maudu ka Mnyezi Mungu hapvendze. Ahsantum, jazakallahu khair. Mtsana mwema.